Ad d-iniɣ kan, ad s-iniɣ kan i Monsieur Rachid, vraiment, yeɛṭi ṣṣeḥḥa, iqeddec. Lukan mačči d annect-agi, ur d-ttaseɣ ara akkin ass-agi ar dagi. Lukan ad wen-d-iniɣ ccɣel-iw, sellkeɣ-t ar 7 ɣer 4, sellkeɣ-d ccɣel-iw akken ad d-ruḥeɣ ɣer Rachid, akken ad d-ruḥeɣ ɣer dagi, ɣur-wen. I akken ad nruḥ ad d-nẓer aḥbib-nneɣ, yewwḍen leɛfu Rebbi, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad t-ig Rebbi ɣef lǧennet. Anida yella warraw-is, ar din akk ara nruḥ. Arraw-is d irgazen, yessi-s d tilawin, Allah ibarek. Ad d-iniɣ akk yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad d-cekkreɣ akk arbaɛ-agi n comité de wilaya. Ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah, ma suqmeɣ, lḥemdullah, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Donc, ɣur-neɣ yetteffeɣ akk, donc ad tecɛel tmes. En même temps, winna daxel, surtout le chauffeur, netta i yellan côté-nni i yettwet akkenni. Donc, yesɛa le membre-is deg uḍar-ines, yesɛa l'hémorragie. Donc, yettazzal mliḥ idammen, l'artère-is win ad ḥebsen. La deuxième victime, c'est que winna dagi, dagi, ur sɛi acu t-yuɣen akka, taya, di lǧetta-is mliḥ, mliḥ. Ameɛna, atan naf belli il a perdu conscience, iruḥ-as, il a perdu la conscience-ines. Donc, di le cas am akka tura, en tant que secouriste, ma ad nruḥ ad naf le cas am akka taya, acu i ilaq ad t-nexdem, un secouriste ma ad yaf le cas am akka. Nekni nextar-d un travail d'équipe. Anida ad mlilen deux secouristes, ad xedmen un travail d'équipe, ad mɛawanen. Yiwen axeddim-is atan, aṭas i t-issnen, mais ma ad mlilen sin, yelha mliḥ, mliḥ ma mɛawanen daɣen. D aya kan i wen-d-nexdem tura. cas n waki, yufa-t, il a perdu conscience. Ma tafem l'accident, ur ttqerrabet ara. Ilaq ad tbeɛdem. Ouais. Donc c'est pour ça i xedmen le balisage-nni, lina, balisage-nni, ma d-tafem l'accident, ur ttqerrabet ara. Kerwas-nni, donc di le cas akka s caméra, mulac aɣilif, mais ma d-tafeḍ un accident, tufiḍ xedmen le balisage. Win ur yeẓran acu yexdem, ur yettqerrab ara. Ilaq ara akk ad tqerrbeḍ. Ma yella ur telliḍ ara secouriste, il faut jamais ad tqerrbeḍ dans un lieu d'accident, xaṭer ḥaca lexsara ma s-d-tawiḍ, mačči d ayen yelhan ad s-d-tawiḍ. Donc, le cas n waki. Ouais, c'est qu'il perd conscience. Waki, il a perdu conscience, waki, il a perdu conscience, mais il n'a pas perdu la respiration, la circulation sanguine, ça fait juste nexdem. Atna en PLS, la position latérale de sécurité. C'est une victime inconsciente qui respire. Voilà, mais c'est en bloc. Jamais si serre. Ami c'est. Donc, di le cas-agi, si je si xada aqerruy-is akked les voies respiratoires-ines, akked lqiq-is. I wakken akka, yuki-d neɣ acu t-yerra-d, ur s-ittuɣal ara ar daxel, mais des fois toujours ar berra. Donc, au lieu ad s-tzegreḍ ayen t-yuɣen, ur sɛiḍ acu ara t-yaɣen. Donc, ad nuɣal ar le cas-agi. Tura wagi neḥbes. Donc, dagi, c'est pour stabiliser la victime. Deuxièmement, éviter les fausses routes et ouvrir les voies aériennes. C'est que la victime, elle est stable. Aqerru-s ixdem-as son hyperextension, bac les voies aériennes ad circulent, ixdem-as ukessar akka en cas de vomissement, pour ne pas éviter les fausses routes. Akka la victime, elle doit passer à l'alerte. Ad rǧu ad d-asen les secours. Tura dagi les victimes akken ferqen, xedmen-d yiwet i yiwet, on a retardé, wakken ad twalim akk. Sinon, en réalité, ma d-mlin les secouristes, xedmen le travail d'équipe ɣef tikkelt. En même temps. En même temps. Mais nekkni nferq-iten i wakken ad nwali dagi, en même temps ad nwali dagi. Sinon, iruḥ, matalan. Ad nuɣal ar waki lina, bon, mais yessufeɣ-it-id. Donc, dans le cas n waki, yesɛa le problème d'hémorragie. Donc, puisque yesɛa le problème d'hémorragie, lḥaǧa tamezwarut akk ilaq ad ntraiti l'hémorragie-nni. Ur nettruḥu ara ad nexdem quoi que ce soit avant ad neḥbes idammen-nni-ines, parce que ma yella iperdi idammen, donc ad immet. Donc, le rôle-nni d'un secouriste après dinna iruḥ. L'hémorragie-ines, du moment ur nezmir ara ad s-nexdem la compression avec tampon, la compression locale, twa teḥbes. Donc, le dernier cas d-yeggran, l'avant-dernier cas, ad s-nexdem la compression à distance dagi. Ad tt-id-ɛeddel l'artère-nni deg umkan-inna. Le plaie de l'aine. Le plaie de l'aine, i wakken ad ḥebsen idammen. Di le cas-agi tura, le secouriste-agi iwala belli idammen ugin ad ḥebsen, sya kullec ugin ad ḥebsen idammen. Donc, teqqim-d l'extrême étape, ilaq ad s-yexdem win umi neqqar le garrot. Il est obligé de le faire, sinon il va perdre la victime. De préférence, le garrot, il est dangereux, mais il a en cas d'extrême, yezmer ad s-iruḥ uḍar-ines, mais la victime ur tettmettat ara. C'est une urgence, ilaq la victime ur tettmettat ara. Donc, dagi, on va procéder ad yexdem le garrot-ines. Dagi ad yexdem, ad tqiseḍ généralement, ad txedmeḍ quatre doigts si le genou d asawen, i wakken ad tivitiḍ, ur tezgi ara akked le genou, ur tettḥerrik ara, tina. En même temps, uksawen-agi ad yeṭṭef l'artère-nni akk yeɣsen i yellan dagi, ad ikuli l'artère-nni, donc idammen-nni ad ḥebsen, ur tteffɣen ara. Donc, di le cas le garrot, ur t-xeddmen ara toujours, nniɣ-d belli c'est ḥaca dans un cas extrême. Ma yella, par exemple, il y a plusieurs victimes i yesɛan l'hémorragie, donc ur tezmireḍ ara ad asent-txedmeḍ akk la compression, akka kan locale neɣ avec tampon, safi ilaq ad s-txedmeḍ le garrot. Ma yella deg udrar, supposons, yella wacu n accident deg udrar neɣ di lexla, ur tezmireḍ ara ad s-transportiḍ neɣ ad tawiḍ un véhicule neɣ ad d-tawiḍ les pompiers ar dinna neɣ yebɛed, ilaq ad s-txedmeḍ le garrot i wakken ad tt-id-transportiḍ. Le cas wayeḍ-nni daɣen, ma yella yesɛa aṭas n yimukan i yellan, ma yella un membre écrasé, donc c'est des cas extrêmes akk i yezmer ad txedmeḍ le garrot. Sinon, cinq cas, donc sinon ur txeddmeḍ ara le garrot. Xaṭer ma yella ruḥ kan txedmeḍ le garrot, donc tu vas perdre les membres. Donc di le cas-agi, puisque la victime elle a perdu du sang, certainement ad tḥuss iman-is tasmuḍi, c'est bien de tɣummeḍ. En même temps, ad tesbegneḍ amkan-nni le garrot. Ad ternuḍ ad teṭṭfeḍ lḥaǧa, neɣ ma tesɛiḍ, ma yella ɣur-k umarkeur, neɣ ma yella ɣur-k wacu, ad teddmeḍ cwiya seg idammen-nni-ines, ad txedmeḍ le signe I G deg wenyir, belli yesɛa le garrot. Belli yettwaxdem-as le garrot, i wakken ma d-awḍen les secouristes, ad t-awin ad t-transportin, en cas yeɣli, iɣumm, ma yella plusieurs victimes, iɣumm, ur ẓrin ara d acu-t, ad afen le signe-nni n lgaru, ad ẓren belli yesɛa lgaru. Ad tennufiḍ ssaɛa i yettmonti. Voilà, tzemreḍ Ma yella tesɛiḍ astilu. Ma tesɛiḍ astilu, ad s-txedmeḍ l'heure-nni. Ti ad improviser, ad s-txedmeḍ à peu près ɣef cḥal ssaɛa i yexdem, ad walin acu i ilaq ad t-xedmen. Xaṭer lgaru daɣ yesɛa le temps i yesteṭṭef daɣen, deg wayed tzemreḍ ad tperdiḍ le membre-nni. Voilà. Ẓran à peu près acu xedmen. Voilà, di le cas-agi tura, nexdem-as lgaru, il a perdu conscience. Mbeɛd, avec la vérification, mi s-nexdem le bilan, nufa ulac même pas la circulation. Donc, ad nɛeddi, ad nexdem, acu ilaq ad s-nexdem? Ilaq ad s-nexdem le massage, win le massage cardiaque. Massage cardiaque. Voilà. Puisque tura la victime-agi, c'est une victime provisoire, c'est pas une victime réellement, atan yedder, donc ur nezmir ara ad s-nexdem le massage cardiaque pour umdan, sinon nezmer ad t-nɣer. Xaṭer ad s-nexdem le massage cardiaque i win acu t-yuɣen, ad t-nɣer. Ad tcompressiḍ le cœur-ines, ad éclater. Donc, niwi-d waki. Nextar i wakken ta sécurité akk tamecṭuḥt akk dagi ɣur-neɣ ad t-id-texdem. Ad texdem massage cardiaque. Ad texdem massage cardiaque. Am akken i la personne. Agi, c'est la suite de bilan. Tura ad texdem aqerru-s en hyperextension. Ad neldi aqemmuc-is, ad twali ma yella tuɣ-it tayet s lḥaǧa neɣ wacu s-yewqɛen. Ad tmuqel ma yella yettneffis, ur yettneffis ara, ad nessexdem deux souffles. Ad tqis anda s-texdem massage cardiaque. Un, et deux, et trois, et quatre, et cinq, et six, et sept, et huit, et 9, et 10, et 11, et 12, et 13, et 14, et 15, et 16, et 17, et 18, et 19, et 20, et 21, et 22, et 23, et 24, et 25, et 26, et 27, et 28, et 29, et 30. Chaque 30 insufflations, chaque 30 compressions, 32 insufflations. Akken ama trois cycles, ad tcontrôler. Et trois, et quatre, et cinq, et six, et sept, et huit, et neuf. Il faut jamais arrêter le massage cardiaque, ama 11, et 12, et 13, et 14, et 15, et 16, et 17, et 18, et 19, et 20, et 21, et 22, et 23, En plus, muqel la position-ines amek. Xeddem ara akka. Xeddem s le poids complet, akka. 26, et 27, et 28, et 29. Suyat-is akka. Ur ttḥerrik ara, mačči d tiyita tekkat-it. Bayen-as. Saḥit. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Fell-ak yeɛfu Rebbi, yeɛfu i lmumnin kamel, ad k-yerḥem Rebbi, ad k-yerr Rebbi n lǧennet, ad k-yerr Rebbi, ncallah, d aqrib n Rrasul صلى الله عليه وسلم. آمين، الحمد لله رب العالمين. Aql-aɣ nerza-d ar dagi ɣer tmeqbert n Dda Remḍan. Aql-aɣ nufa-d dagi le président du comité de wilaya de Croissant Rouge, Goumri Wissad, ad aɣ-d-yini un petit mot, un petit témoignage kan ɣef Dda Remḍan. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tamezwarut lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen, leqder d ameqqran ama i kunwi, ama i watmaten les bénévoles du Croissant Rouge qui sont là, c'est des frères. Cerrou Remḍan, fell-as yeɛfu Rebbi, c'est notre frère pour certains, c'est notre fils pour ceux qui le dépassent d'âge, mais c'est aussi le père des jeunes i d-yettenkaren, parce que tubbut-ines, fell-as yeɛfu Rebbi, ça a été l'homme de la société civile, ça a été l'homme bénévole, et c'était le monsieur pour tout le monde. C'est le bonhomme qui ne sait pas dire non, qui a toujours répondu à l'appel d'honneur et de valeur morale pour ceux qui, dagi di tmurt-is, dagi di Lezwadiya, il est glorifié, ama par les pouvoirs publics, ama par la société civile, ama par la famille, par les environs. Xaṭer di lḥayat-is, fell-as yeɛfu Rebbi, jamais yeqqar ala. Win i t-id-iqesden, anda yenṭer bnadem, ad k-d-yini yerbeḥ nekk aql-i sya, ama s dderɛ-is, ama si lǧib-is, ama s ṛṛay-is. Ass-agi nusa-d nfekker-it-id, parce que nekni iruḥ-aɣ gma-tneɣ, iruḥ-aɣ yiwen ufus ayeffus, ukud i d-nemselḥa, bac ad nsellek taswiɛt n Croissant Rouge, bac ad nedɛem agad ixuṣṣen, agad iḍruren, d wagad yenṭerren, d wagad yeḥwaǧen. Ass-agi, encore une fois, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ɛṭin ṣṣeḥḥa i watmaten akk yellan dagi tettwalim. Nusa-d nfekker-it-id, nekni d lferḥ d ameqqran, xas nesɛa la douleur, mais aussi i tfamilt-is, d acekker yesɛan lqima tameqqrant, d acekker yesɛan leqder d ameqqran. Ad asen-d-yazen Rebbi ṣṣber, wa nutni ad ten-iǧǧez Rebbi s lxir, ad ten-yessemɣer Rebbi di leɛmer-nsen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Ali Kheddam, je suis le trésorier du comité de wilaya, président du comité local Aït Ɛisa Mimoun. Donc, Dda Remḍan, c'est un grand homme, par sa simplicité. Il est grand parce qu'il est simple. D'accord. C'est un type qui a un charisme. Il a un charisme. D'ailleurs, la veille, sa photo, il peut, même ur t-yessin ara, il va imaginer c'est un grand homme. D'accord. De par sa sagesse, de par sa simplicité, de par son sens de responsabilité, de par sa communication, de par son niveau intellectuel, yejmeɛ, wallah lɛaḍim ar yejmeɛ. Yemmut, ad s-yeɛfu Rebbi, bon, ncallah, ad t-yerr Rebbi n lǧennet, n rraḥa d ṛṛeḥma. Ncallah, Allah ibarek tura warraw-is. Ils vont prendre la relève. Et la relève, mačči kan zeɛma deg le Croissant Rouge neɣ acu. Ilaq ma ad d-yini yiwen mmi-s n Cerrou Remḍan neɣ yelli-s n Cerrou Remḍan, ilaq ad d-yerr Remḍan gar wallen-is. D argaz lɛali, ad s-yeɛfu Rebbi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Remḍan, ad t-yerḥem Rebbi, d lxir i ɣ-d-yesduklen. I nekkni, tamusni nemyussan di lxir, deg wayen yelhan, lemɛawna imeɣban, di le social, di l'humanisme, irkelli. C'est un cadre imeddukkal, neɣ c'est un grand homme, il est simple, nekkini xulḍeɣ-t. Ayen ixdem, c'est la preuve, acu ɣ-d-yejmeɛen ass-agi dagi, wwiḍ ad ttuɣ ma c'était ɣ-d ugad d-yusan irkelli, ala ugad d-yusan si lbeɛdan, acu ɣ-d-yejmeɛen irkelli, d isem-is i ɣ-d-yejmeɛen, parce que ẓran irkelli amek mxeddum zik, wa ixdem akid-s donc comité local, wa ixdem akid-s asmi yella membre du bureau de wilaya. Nekkini ttblaggeɣ mliḥ akid-s, mi ma s-d-nniɣ ḥaǧa kif, akini, a Rasul Allah, d akis wis i d-yettqabal. Akini daɣen, a Rasul Allah. Donc, le sourire-ines, c'est un sourire, mais vraiment, mi t-iwala yiwen ad iẓer belli il a quelque chose, yesɛa un bon cœur. Donc, acu ad nini, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad Rebbi yeǧǧ-d lbaraka irkelli i warraw-is. Tamezwarut, ad sen-d-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, le Croissant Rouge, surtout le comité de wilaya, à leur tête Goumiri Boussad. Malgré atan tettwayem ciṭaḥ, mais quand même, il a tenu à être présent. Je lui rends un grand hommage, netta, parce qu'il a pensé déjà comme un hommage de l'Waḍiya. Je remercie tous les gens i ixeddmen di le Croissant Rouge, yakk wigad i iqeddcen, yakk soit de près ou de loin. Ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Sagi smektan-iyi-d awal-nni Sidna Mulud Mɛemmri, yella yiwen ulac-it yella, yella wayeḍ yella ulac-it. Sagi smektan-iyi-d belli baba xas akka ulac-it mais yella. Il existe toujours. C'est vraiment un honneur i nekkni. U ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, lxir-nsen d ameqqran. Ncallah akka i ibedden yid-neɣ. Seg wasmi yewweḍ baba, yeɛfu Rebbi, ad nbedd yid-sen akka, ncallah, arma d asmi ara naweḍ anda ur nesɛi ara dagi. Tanemmirt-ik a Ḥakim. Ṣaḥa, merci.